Bagaimana sih cara melakukan etika batuk dan bersin dengan baik dan benar? Ya, yang pertama kalau batuk kita lakukan ambil tisu, kita tutup hidung dan mulut, kita buang ke tempat sampah, dan kita cuci tangan dengan sabun dan air mengalir. Jika tidak ada tisu, kita gunakan lengan bagian dalam. Dan bila sakit, kita gunakan masker.